Hama nde namna mdungo we makati yanu, ngarendao muda homu aéroport Prince Said Ibrahim, mahala ikao harumwa dakika ntsashi pvanu, mhuu wahe daula Imam Azali Assoumani ngudjo roha harumwa msafara wa hazi, wahendelea harumwa mwonano mhuu wahe Union Africaine, ikao ngudjo endelea iho Guinée Équatoriale. Na harumwa dakika ntsashi pvanu, mhuu wa daula ngudjo waswili, ahudja yadunge ya avion, ahendelea harumwa msafara uwo. No ukamilifu hawo wadja mhuu wa daula ngudjo endelea harumwa msafara wa hazi harumwa yentsi ya Senegal. Apvo nge harumwa dakika ntsashi, mhuu wahe daula Imam Azali Assoumani ngudjo waswili, ahudja hama nde namna ikao rimwambiani, ahendelea na msafara harumwa yentsi ya Guinée Équatoriale, mahala ikao ngawendeleao mkontsi mhuu wahe Union Africaine. Apvo nge, hama nde namna mwonao wanashama wahe jeshi la twaifa, wahisa wa tayari, haulindia omdjo wahe mhuu wahe daula Imam Azali Assoumani, bwana heri. Picture with Comrade team. Yeah. Mali namna ikao na mwelezani ukaya ngarundao rangu ndo hunu aéroport Prince Said Ibrahim, na ikao mhuu wahe daula Imam Azali Assoumani, wado na msafara harumwa yentsi ya Guinée Équatoriale, harumwa mkontsi mhuu wahe Union Africaine. Ukamilifu wa msafara wadjao mhuu wa daula udjendelea na ziara rasmi na mbao. Udjendelea na ziara rasmi harumwa yentsi ya Sénégal. Mhuu wahe daula haisa. Hama nde namna ronao haisa waswili. Mhuu wahe daula haisa waswili. Halahikiwa ne gouverneur wahe lisiwa la Ngazidja, wadjau ne gouverneur wahe lisiwa la Ndzuwani, ikao ngo hadhwiri rangu hunu aéroport Prince Said Ibrahim. Naye haisa ngurengo ze ntsontsa za hishima zaho wanashama wa sirikali na madhwamana mbali na mbali ikao wa déplacé hudja wambushiriye msafara mwema. Mhuu wahe daula ngedjo urenga ze ntsontsa za hishima zahe madhwamana mbali na mbali wahe yontsi, wadjau ikao warenge funvu ha hudja wambushiriye msafara mwema. Hama namna ikao rimwambiani ukaya mhuu wahe daula ngwadjo na ziara za hazi harumwa entsi ya Guinée Équatoriale, harumwa mkontsi mhuu wahe Union Africaine. Hama ile ni wakao. Nadja na umwambiani, na mwa. Hama namna ikao rimwambiani ukaya mhuu wahe daula Imam Azali Assoumani, ngwendo na ziara za hazi harumwa entsi ya Guinée Équatoriale, mana ikao ngamwendeleao mkontsi mhuu wahe Union Africaine, no ukamilifu wa mkontsi wa djau wa daula, ngudjendelea na ziara rasmi harumwa entsi ya Sénégal, kabla udjaredjea masiwani. Na mhuu wahe daula ngudjenda na urenga ndege ya makati yanu ayo, na ngamono waziri wa, ngamono ministre premier, Labi Arifi Tarmili, ikao djuka ukana intérim, hata uredjei masiwani wa mhuu wahe daula Imam Azali Assoumani. Apvo nge koza tukufu, mridjo ngawe makati yanu ayo, ngasindao harumwa eshiwandza sha ndege Prince Ibrahim, monao le djuwa ndilo hawindji, mahulu, tadhar moniteni namna habari zendeleao, na tizama haundo kaye mhuu wahe daula Imam Azali Assoumani, ngwendo na ziara harumwa entsi ya Guinée Équatoriale, mana ikao mkontsi mhuu wahe Union Africaine. Apvo nge bwana Labi Arifi Tarmili, ikao ndo na o makamu rais ha muda, na harumwa dakika ntsashi yapvo, ngaridjo ulahana ukaya mhuu wahe daula hahisa haheya harumwa ndege yahe Ethiopian Airlines. Apvo nge e makati ndanu ayo, ndo hali mwandzo ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yende ha salama, ya waswili ha salama. Insha Allah Ta'ala, apvo si hundra ne, na marunda mendji, kamwe mendji, kuma omsafara unu. Marahaba. Aronao e rais wa muda, bwana Labi Arifi Tarmili, hahisa ngwendo na uredjei baanda e avion hahisa baye milango idjwenda na udju harumwa dakika ntsashi pvanu. Ngaronao makamu rais, au rambe e rais par intérim, bwana ministre premier Labi Arifi Tarmili, ikao ndo ulona o makamu rais, au rambe rais wa muda wahe mhuu wahe daula Imam Azali Assoumani. Apvo nge Namna ikao, rika rimwambiani ngaredjezao nyuma dja hapvasa yinu mdungao ukaya ngaridjondao harumwa eshiwandza sha ndege President Ibrahim. Mahala ikao, mhuu wahe daula Imam Azali Assoumani, ngwendeleo harumwa ziara harumwa entsi ya Guinée Équatoriale. Mahala ikao ngwendeleo mkontsi mhuu wahe Union Africaine. Na baada mkontsi udjo katakifu mhuu wa daula, udjo djisiza pvo hwendelea harumwa ziara rasmi harumwa entsi ya Sénégal, kabla uredjei hunu masiwani, na e waziri wa mwando, wambao ministre premier, bwana Biariki Djarmidi, lolo na o raisi Hamuda. Apvo nge hata mpaka ndapvo, washilize ondro ne mdungao, rumbushirani heri na baraka hanyu wontsi pia, na miani, insha Allah, wadjonana harumwa wakati wa ndrwadjina, insha Allah taala, biidhnillah alkarim.